Bula vinaka. Bula vinaka. Bula vinaka na bani. Sa. Very good. Turaga Parade Commander, kemuni na vale na suiti ni mataivalu, kemuni na vakanaba, kemuni na liga ni valu. Ni bula vinaka. Tou kidavaki iratou tale tiko ga na noda sa ra tiko na veitabana ni matanitu i tuba. Ratou tiko na turaga na ministers, ratou na commissioners, ratou na directors. Vakavinavinaka vakalevu tiko vakalevu ena noda vuli ni vakaivalu, na imatai ni vuli ni vakaivalu ena yabaki qo, na yabaki 2014. Tamata na noqu vakavinavinaka levu vei kemuni taucoko sara na lewe ni mataivalu ena itavi levu ni qarava tiko mai. Ratou sa kidavaki oti ratou na vakailesilesi, ratou tiko na veitabana ni matanitu. So tale era sega ni tiko rawa oqo ena nodra osooso. Ia au taura tale tiko ga na gauna oqo meu vakavinavinakataki ira na veiqaravi ena veitabana ni matanitu. Vei kemuni na lewe ni mataivalu, vakabibi o ira na lewe ni mataivalu mataisau. Ra tiko mai na veiyasai Viti na gauna oqo ena vuku ni veivakatorocaketaki kei na veivakacokotaki na veiyasai Viti ena cakacaka ni taravale, na tago ni sala, na Kelly Train. Au vakavinavinaka vakalevu na veivakacokotaki e vakaitavitaki keda tiko na mataivalu ena siga nikua. Sa tu tale oqo e matada e dua na yabaki vou. Sa tu vata kei na kena bolebole. Matata vinaka taucoko tiko vei keda na lewe ni mataivalu na veitalanoa oqo. Au sega ni vakabekataka ni tou na qarava ka rawata vinaka na itavi taucoko sara tou na vakacalati kina ena yabaki oqo. Na veitalanoa oqo na veitalanoa ni cakacaka vata, veitalanoa ni yalo vata, veitalanoa ni duavata. Na vakanuinui tiko kina vei keda na lewe ni vanua o Viti ena kena maroroi na noda vanua, maroroi vata na kena colacola. Au via tataunaka vei keda na noda bula vakamatavuvale ena yabaki oqo. Tekivu tale na vuli ena loma ni macawa oqo. Au sa vakanuinui ni na vakarautaki vinaka na luveda ena nodra tekivutaki, tekivutaka na yabaki oqo. Me vaka eda sa kila tu Roko, sa nona itavi na matanitu na icurucuru. Ia au tukuna vakavuku mai na noqu veisikoyavoki. E se noda tiko ga na itubutubu na noda tuberi ka vakarautaki na luveda mai vale. Ni maroroi vinaka na nomuni dui matavuvale vata kei na noda tuberi ena nomuni solisoli. Ni sa mai rogoca tiko, sa kila taucoko tiko na lewe ni vanua, sa na mai veisau tiko na veiliutaki ni noda mataivalu ena yabaki oqo. Au sa mai vakacegu toka na itutu vakakomada ena 28 ni February. Au sa na solia tiko na veiliutaki vou ena imatai ni Maji ki vua na noda komada vou. Au gadreva meu vakadreti keda tale ena mataka nikua ni sega ni veisau na itosotoso ni mataivalu. Vaka ga na vica na yabaki sa oti, na veigauna kece veisau na veiliutaki ni mataivalu. Mataivalu kei na kena veiqaravi, kei na kena vakanananu, e sega ni veisau. Ni solia na nomuni dina kei na cecere ni nomuni veiqaravi, au a donuya mai ki vua na noqu kequ isosomi. So era tekivuna vata mai vei keda, kei keda na ilakolako ni kena veisautaki na noda vanua me vinaka. Era sa mai yali yani. E sega ni veisau na noda inakinaki me baleta na noda vanua ena kena tuberi me dua na Viti vinaka, sautu ka veimaroroi vei ira kece sara na matakau tamata eda sa mai bula vata edai. Au dau kaya vakawasoma, kaya vakawasoma na veigauna kece eda sota na mataivalu, ni dau kua ni guilecavi ira na lewe ni mataivalu era bale mate ena loma ni keba oqo ena yabaki 2000. Au via vakananumi keda tale ena veitalanoa ya. Baleta sa i koya na iyaloyalo e kauta mai na bula veilecayaki vakapolitiki. Sega ni matata na itosotoso kei na inaki ni veiqaravi. Ka rawa sara kina na noda mai vagataki tu na lewe ni mataivalu ena nodra ile kei na vakasama vakasama butobuto eso na dau ni politiki veilecayaki. Da mai rawati kina na lewe ni mataivalu, mai yaco kina na bale mate, ena mai sotava na noda dodonu. Ni qarauna vinaka sara na veitalanoa oqo me na kua ni yaco tale ena loma ni keba oqo. Ni kua ni vakatara me yaco tale. Sa tiko basika tale tiko mai na veitalanoa ni politiki duka ka veilecayaki ena kena sa kacivaki ka taurivaki na noda veivavulewa ena vula o Sepiteba na bogi sa oti. Au na gadreva mo ni wilika matua na yavu ni vavulewa oqo ka semata ki na yavu tu ni veisau ki na bula sautu, na charter. Au kacivaka yavu tiko na noqu vesuka yavu tiko na yavu ni ovisi. Na veitalanoa oqo me ratou sema na yavu ni vavulewa vou vata kei na charter. Ni qai raica me veidonui na nodra veitalanoa na dau ni politiki kei na rua na yavu lelevu oqo. Na yavu e rua oqo e dodonu me yavu ni veisoqosoqo vakapolitiki ena noda vanua, me vaka ni sa logani koto kina na nodra gagadre cokovata na lewe i Viti taucoko. E lewe vuqa era nanuma ni veitalanoa ni kena mai vagalalataki na matanitu na yabaki 2006, e mai tekivu tiko ga ena yabaki oya. Ia vei keda na donuya mai na 2000 ena loma ni mataivalu, e matata vinaka tu vei keda ni 2006 e icavacava ga ni 2000 ka ikalawa vou ni tosotoso ni noda vanua. Na qai levu tu na kena veitalanoataki. So era na veivavalai kina, e so era na veibeitaki ka veidusi kina. E matata vinaka tu vei keda kece ena loma ni mataivalu ni tou a cakava e dua na ka e donu ka na kauta mai na vinaka ki na noda vanua. Tou raica me maroroi na veitalanoa tou sa cakava mai, me kua ni mai vakasamusamutaki. Na icavacava ni veitalanoa ya eda sa vakarau mai kalawa kina ena yabaki oqo, ni sa na goleva yani na noda veidigidigi levu. Ka na tekivu rogo mai na domodra na dau ni politiki makawa ena veitalanoa ni vunau kei na veivunauci ki vei keda. Au na gadreva meu vakadreti keda na lewe ni mataivalu meda na kua ni kuitaki ena veidabui, na veilasutaki kei na veivakacacani. Au vinakata meu tukuna eke, ena rawarawa ni kuitaki ena yalomu, na rawarawa ni ra tarai iko era na meca ni veitalanoa oqo, ke malumalumu tiko na nomu bula. Ke sa tiko e dua na leqa vei iko vakamatavuvale se nomu cakacaka, ena rawarawa sara na nona tarai iko o ira na rawati iko, ira na dau ni politiki oqo. Ni qarauna vinaka me matata tiko na nomuni lakolako yadudua ena nomuni qaravi tani. Ni raica me mo ni digidigi sara vakayalomatua, ka raica me ra veiliutaki vinaka na nomuni mata ena loma ni matanitu. Ni qarauni ira na lai sasaga itutu wale ga e loma ni palimedi, ka lai vakalusia wale tu ga na nomuni digidigi ena nodra lai nanumi ira tiko ga vata kei ira, ka ni guilecavi sara na veikauwai yani ki loma. Au via taura tale ga na gauna oqo meu vakadreti keda na lewe ni mataivalu ena kena maroroi na noda mataivalu. Ni maroroya na nomuni veiwekani vinaka ni bucina ena loma ni mataivalu. Ni maroroya na kena iyaya ni veiqaravi. E dodonu meda vakavinavinaka ena veika lalai e rawata mai vei keda na mataivalu kei na matanitu me mai vakavinakataki kina na noda veiqaravi. Kei vei keda na veiliutaki, eda qarauna me kua ni vakasamusamutaki ka vakayagataki vakaveitalia na noda lewa. Kei vei kemuni na lewe ni mataivalu, ni maroroya na nomuni veiliutaki. Ni maroroi vakataki kemuni ena veika vinaka me rawa ni kune kalougata kina na mataivalu. Ni maroroya na mataivalu. Sa toso i cake tale na kena isau ena yabaki oqo, Ni qai raica vakayalomatua na kena vakayagataki me ra tiko vinaka ka marau kina na nomuni dui matavuvale. Au gadreva meu vakavinavinakataki kemuni yadudua sara na mai tauri mai tale na mataka nikua ena nomuni cakacaka vinaka. Ni tomana tiko ga na cakacaka vinaka oqori me na qaqa tiko kina na nodatou mataivalu. Sa na mai tinia tiko na noqu vosa ena mataka edaidai ena noqu vakanuinui vinaka ni na dua na yabaki vinaka ni veiqaravi vei keda taucoko sara, ka vaka kina na noda dui matavuvale ena yabaki oqo. Vinaka vakalevu.